Onde ndak puasong dah ya? Enggak. Mana puasong lama lo makan tengah hari badantang ko. Lama suang baang ko nak puasong ko. Icip lita. Mengalat dan lita ang kitchen jale den puaso. Angangek nanti den. Makan nang. Cuba mangani icip dedek akan. Tu dan celiak makan puluh salahnya ang di rumah den. Celiak dedek makan cik ang. Ndak puasong ko do. Capak-capak lo makan dak ragu orang puasa dah. Tadi apa nak makan seorang tu kok makan juang. Kumbah-kumbahi. Cangok. Lilalah nak puasong dah. Jadi tak cep. Litak nak bisa mana litak sampai bau ko.